Nèka sala acarana molod tempatta è masjid. Bânnè ta' ollè anyanyè, mon anyanyè sè cocok ka molodhân, sè cocok ka masjid. Sanèka, yu, ghi. Ollè anyanyè sè penting sè cocok ka Nurun bada idzaka min Makkatin hatta anara biqa asyamati. Wa dandanal qumriyu bil farhati, wa ukhmidat narul majusiyati. Nabi Muhammad khairul bariyati, khalqan wa khuluqan biduni raibati. Nah, nèka lagu ka masjid cocok, ka molodhân, Miladu Rasulillah sabihata yaumil isnaini lil isnai asyaral madi fir rabi'il awwali wa dzaka fi 'amil fili. Toman mèreng lagu nèka? Lo toman. Lah lagu kibur nèka taon nèko, ya? Mon sè sanèka, mon sè pepe, pepe kalompang, bibir cerruk saloni, mèsem madu korang, aghâbâyân cukemmi. Mon sè dhiyâ toman ngèdhing. Oh, lagu rèya bhâi, mayu. Teppa' padâ lotthong dinna' rèya. Atolè polè pentong bi' ko' marèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi bânnè ta' ollè lagu, sè penting laguna pala masjid sesuaiaghi, ngghi. Ya ibadallahi jiddu, rubba da'in la yuraddu. La yaqumul laila illa man lahu azmun wa jiddu. Allah, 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 ma lana maulan siwa Allah. Allah, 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 ma lana maulan siwa Allah. Kullama nadaitu yahu, qala ya abdi ana Allah. Kan saè nèka. Sampèyan sambi nyosoè ana', iyâ sambi la. Allah. Allah, Allah. Topoè mon nyosoè. Oh, ghulâ cè' cermet mon la pangajiân, ghulâ tempona acarama, ghulâ carama lè satengnga pas ana'na bâdâ sè nangès. Pas makalowar, bhegghân, deh. Adâ' ghulâ sè apidato rè pas rèpot, Bu. Masa ghulâ apidato, wah, hadirin hadirat, yâ ghulâ meddem ta' mungkin kèya torè ghulâ bân sampèyan patang. Yâ ta', yâ ta' iyâ ghulâ hadirin hadirat. Sè cè' cermeddhâ ghulâ, ana'na la ambu sè nyoso, ana'na la ngèddhâ. Èkaloppaè ta' èpabâli ka bâddhâna rèya. Èpakona ghellâ'. Pabâliyaghi. Andi' lakè kakè, Lè'? Hah? Lo andi'? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, bâli polè, bâli polè, adâ' ghi? Napa ghellâ'? Adâ' èlang. Sètan, ghi. Sè è masjid nyamana sètan apa? Adâ'. Pokok lebur ngajhina, ghi ta' toron èlang kabbhi, kok. È roma nèka bâdâ sètan nyamana sètan Dasim. Dasim nèka masengka' sè abhâjângnga. Sè abhâjângnga, dhâggi' rapa sakejjhâ' aghi'. Sè ta' iyâ, ro? Ajo teppa'na Dasim, yâ. Bânnè Yasin, engko' mon Yasin pentong bi' ko' marèn. Yasin. Sebel deh. Jadi lagi. Dasim, ngghi. Hadirin, Dasim ini ada di setiap rumah. Empèyan nèko dhibi', ro, masjid bâ' adzan. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Ca'na lakèna, "Lè', patè, adzan, jè, adzan, jè." Nyambit, la ngèdhing, ta' kopek, ta' kopek. Ajo, ajo kancana Dasim, jo. Sè abhâjângnga, dhâggi' pan sponsor. Dhâggi' pan sponsor. Abu, kapan sponsor, gerjek, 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 dhuli ngala' udu' ka budina roma. Sajâdâna èampar è adâ'na TV-na. Orèng adhep bârâ', cèthak adhep dâjâ. Adâ' ta' sponsor, adâ' sè abhâjâng enga' ètebâng ap-sa'ap. Ca'èpon ulama, dâ' remma carana ma'lè ghulâ bân sampèyan salamet dâri Dasim? Mon maso' ka roma, jhâ' kaloppaè ngolok salam. Mon ka roma, ro, è dâlem mon bâdâ orèng, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Meskipun lakè binè, meskipun sampèyan ana' bân rèng towa, meskipun satarètanan, mon maso' roma, jhâ' kaloppaè ngolokaghi, tapè jhâ' ngolok salam ka Dasim. "Assalamualaikum, Dasim," bânnè dâ' iyâ. Mon Dasim nèka terro nyèmpangnga dâri sèttong roma, ca'èpon ulama, sampèyan kapan maso' ka roma nèka jhâ' kaloppaè ngolok "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Mon tempona tadâ' orèng, salamma laèn, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Orèng sè ngolok salam ketika maso' ka roma, hadirin, maka sampèyan bhâkal salamet dâri gangguan sètan Dasim nèka. Nomer sèttong. Sè nomer duwâ', orèng sè maso' ka roma ngolok salam, maka sampèyan bi' Allah èjâgâ dâri kafakiran. Ta' kèra èkamalarat, insyaallah ta' kèra mèskèn, sè pentèng alako. Yâ èngghi, Bu', mal-amalan nèka bânnè pakaro du'a ka Allah Ta'ala, ko kodhu bâdâ usaha. Orèng nèka mon kadhung èpamalarat, tè makè alako ta' lem hasèl, Bu'. Bâdâ, bâdâ. Orèng alako sara, kèng ollèna dhiddhi', bâdâ. Bâdâ orèng alako, lakona dhâmmang, kèng ollè bânnya', nyopèt. Manossa nèka bâdâ tor kadhâng lakon nèka bhunten ta' patè sara, kèng bi' Allah èberri' bânnya'. Conto, para kèyaè. Anapa kèyaè kassa'? Dimma bâdâ lako sara? Tèngghu kèyaè. Anapa mè' rejhekkèna ghâmpang? Kèyaè nèka maso' ka roma, "Assalamualaikum." Ghi' lagghu, bhâjâng duha, tengnga malem, tahajjud, ngajhi Qur'an, molang kètab, adzikkiran bân santrè. Kaulâ bân sampèyan marè abhâjâng langsung ngala' HP ta' adzikkiran lèka. Mangkana kèyaè nèka bi' Allah èpaghâmpang. Enten ta' alako. Tèngghu kèyaè. Dâlemma rajâ, mobilla rajâ, tokona rajâ, pondhugghâ rajâ, binèna bersè rajâ. Mon kèyaè nyangghuwâ binè drum bi' kakè. Arè, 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 tap. Nèka, flow. Kaulâ tanya, bârâmpa arghâna nèka? 2000. Nèka sè 2000 mon ètegghu' dhâghâng. Mon ètegghu' kèyaè, 100. Napa? Aèng sèttong nèka. Kèng mon sè negghu' kèyaè 100. Lèngdhâr marè. Tok, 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 tok. "Assalamualaikum." "Dâ' kamma?" "Dhârma, Kèyaè." "Parlo napa?" "Ta' langkong, Kèyaè. Ana' ghulâ maèn bal, dâteng dâpa' ka roma pas ngacamong kandhâ kadhibi', ngamok, tèng-bluntèng, Kèyaè. Nyo'on barokana, Kèyaè." "Laghi aèng bi' Kèyaè." Pas terros ca'-maca'aghi. Arapa mè' dâ' ghellâ'? Ya kan rahasia perusahaan, Bu. Mon sè èbâcaè pakajâ ka empèyan, empèyan lo' mènta maca dhibi'. Mon tang colo' ghubâlâ nga' terbilum, pentong bi' ko' aghi marèn. Marè ca'-maca'aghi pèssè rèpo. Jhâ' sè rèpo. Marè sè rèpo pas adhâbu, "Nèka, dhâ'ârraghi. Maca'aghi bismillah tello kalè. Maca'aghi sholawat 1000, jhâ' anyabâ." Mè' matè jhâ' karo maca sholawat 1000. Iyâ. Adhu, jhâ'. Lah, jhâ' komentar arapa, bâdâ ngapidato sambit è bâbâna mo dimma. Mo teppa' karè. Ghi, Kèyaè, amit, nyo'on èdhi, Kèyaè, langsung, Kèyaè. Salaman 100. 100. Ajâ mon sè nyabis kasorang, yâ. Mon pas ngèbâ bhâreng kaduwâ. Pagghun 100 nyongkem sèketan, Bu. Èbâghi duwâ'. Arè sè marogi ka kèyaè rèya. Kopi abi' duwâ' ollèna pagghun 100. Ma' bhidhâ kèyaè nèka bân rèng biyasa. Kèyaè nèka, hadirin, hubunganna ka Allah ta' padâ bân hubunganna kaulâ ajunan. Ta' padâ. Ta' padâ. Bhâjâng berjemaah bân santrè. Marè nèka ghi' mola ngajhi Qur'an. Kaulâ bân sampèyan saarè samalem dimma ngajhi Qur'an? Jhâ' ngajhi Qur'an kaulâ bân sampèyan karo pasa'an ètto adârusan. Ngajhi adârusan è masjid, mon bâdâ emmikka, mon emmikka matè, pas lo' adârusan, Mas. Èngghi? Nah, tapa èngghi? Kaulâ bân sampèyan ngajhi Qur'an sataon sakalèyan, pasa'an mokka' Qur'an, mon la dâri bulân pasa sampè' ka bulân Molod, ambung Qur'anna. Mala mangkèn èlang dimma Qur'an lo' ètemmo, jhâ' attas lemari, apa attas apa-napa. Kaulâ bân sampèyan ibadah nèka musiman. Kèyaè, enten, mangkana bi' Allah ta' padâ rejhekkèna kèyaè bân rejhekkèna kaulâ bân ajunan ta' padâ. Orèng sè maso' ka roma ngolok salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sè nomer sèttong, èjâgâ dâri gangguwan dasim. Sè nomer duwâ', kaulâ bân ajunan ka'dinto èjâgâ dâri gangguwan, dâri kafakiran-kafakiran. Ter bisa ngamallaghi. Ghândhâghi langsung ngamallaghi ka romana. "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Mon tadâ' orèngnga sanèka, mon bâdâ orèngnga, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Pon, bâli polè ka Islam. Jadi, Islam itu ada yang menyatakan dari taslim. Napa taslim nèka? Pasra. Èpakon abhâjâng, makè sengka kodhu abhâjâng. Ngghi? Lebbi-lebbi bhâjâng sobbhu, pa' nyamanna tèdung. Makè masjid tarhim, "Ya imamal mujahidin. Shalatu wassalamu alaihi." Sè lakè' èjâgâi, "Ka', ka', ka', ka'. Sobbhu." Apa lè? Ngèmbu. Mon empèyan kan ta' ghin jâgâi, mon rèng binè' nèka ghulâ parcajâ dâ' iyâ rè, Bu. Mon rèng binè' nèka ta' ghin jâgâi, jâgâ di. Hebat rèng binè' nèka, padahal tèdung, tèdung di budi. Èngghi. Padahal sampèyan makè tèdung, bânnè pas cè' tèdungnga. Jhâ' bâdâ sakromeng rowa. Iyâ ana'ang. Kan èngghi. Kadhâ' ghâlubbu kana'. Empèyan makè tèdung nyamana padâ' rèma mon pakol 3 malem. Oe, oe. Nangghing jâgâ kan? Sè lakè' tèdung empèyan jâgâ. Nangès kala' tapettaghi dâi. Ambu sè nangès. Jhâ' lopot teppa' ka èlongnga. Nang ta' nènga nyabâ. Iyâ jhâ' la rèng tèdung. Tapè empèyan makè tèdung di budi, empèyan jâgâ bisa adâ'-adâ'. Mangkana empèyan nèka mon jâgâ dâ'-adâ' sè lakè' jâgâi, jâgâi. Empèyan pas ngoca', "Jhâ', ta' èjâgâna ko'. Apa tang lakè mon èjâgâi ngamok?" Bânnè ngamok. Rèng lakè' nèka tor kadhâng lakar mon teppa' ka sè ngejjhit, palèng jhâghâ ampo dâ' iyâ, Bu. Bâdâ, kan? Hes, ampo dâ' iyâ, ro. Maka empèyan, ma' lè ta' èkennèng papèyar, mon nyâgâi lakèna, jhâ' seddhing bâgiyân attas. Ma' lè ta' èkennèng papèyar sampèyan. Soko, mon sampèyan sokona sè èghundhek, makè ngettè' ampèyan nyaman buru, kan? Lopot. Dhâggi' sokona, sokona. Jâgâ, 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 jâgâ. Mon pagghun ta' jâgâ, ngallè ka bettessa. Ta' bisa èpamolè kaadâ' nèka. Bânnè orèngnga sè jâgâ. Apana sè jâgâ? La haula wala quwwata illa billah. Budhu dinna', rè. Mon èbâlâi dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada yang menyatakan Islam itu dari taslim, pasra. Èsoro bhâjâng, sengka, jâ-kajâ. Soro ngajhi, sengka, jâ-kajâ. Soro ka pangajiân, sengka, jâ-kajâ. Taslim, itulah Islam. Memasrahkan diri. Mangkana ghulâ bân ajunan nèka èkoca' mukallaf. Napa mukallaf? Mukallaf nèka orèng sè èpaksa. Hokomma nyamana taklif. Taklif nèka maksa, orèngnga mukallaf, orang yang dipaksa. Ta' endâ' abhâjâng, pagghun soro bhâjâng. Ta' endâ' ngajhi, pagghun soro ngajhi. Ta' endâ' apasa, pagghun soro apasa. Bâh, makè Kholil Yasin mon ollè pèlèyan, abhâjâng iyâ, ta' abhâjâng iyâ, ta' abhâjâng. Tapè karna aghâma nèka taklif, maksa, ghulâ bân sampèyan mukallaf, orèng sè èpaksa, adâ' pèlèyan polè kecuali atoro' pakonaèpon Ghustè. Jadi ada yang menyatakan Islam itu dari taslim. Ada yang menyatakan Islam itu dari istislam. Napa istislam? Ngarep salamet. Sèra saos sè aghâmana Islam, ta' lakè'a, ta' binè'a, ta' rèng Bhângkalan, ta' rèng Mekkasân, ta' rèng Kokop, ta' rèng Jemabu. Mon anyama Islam, pastè salamet. Empèyan kabbhi rè bhâkal maso' sowarghâ kabbhi budiyân. Apa napa? Karena Islam itu dari istislam, mengharap keselamatan. Sèra saos sè Islam, orèng nèka bhâkal maso' sowarghâ. Jelas? Dhâddhi empèyan kemudian bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Bagaimana kalau banyak dosa, tetap masuk surga? Ahli maksiat tetap masuk surga. Banyak salah, tetap masuk surga. Tapi dipurpur dulu. Dikursap dulu, dikurca, dikumba, dibegga. Ah, mon la atal-talan rowa, lo' ètemmo sè kemma cèthak, sè kemma soko, baru, pa. Apa dikunè'è? Baru diangkis. Iyâ, baru diangkis. Mon masalah sowarghâ, orèng Islam nè pagghun maso' sowarghâ kabbhi, hadirin. Pastè maso' sowarghâ, kèng ghulâ bân ajunan. Sè èkarep nèka bânnè coma sowarghâ, tapè terro ta' nyeddhinga neraka. Mon masalah sowarghâna, orèng ontong nèka bânnè orèng sè maso' sowarghâ, tapè orèng sè lo' nyeddhing ka naraka. Mangkana ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap sè anyabâ pastè, setiap sè anafas, setiap bâ'-abâ'ân, setiap sè anyabâ pastè. Napa-napa polè rèng dhârma sè anyabâ ta' matèya. Makè sè lo' anyabâ mon marè odi'. Lah, bhungkana pao. Lah, bhungkana pao ini kan ta' anyabâ, kan? Bhungkana ghedhâng. Yang namanya hidup pasti mati. Napa-napa polè ghulâ bân ajunan. Mala mon sè nyama manossa nèka bânnè coma matè sakalèyan. Manossa nèka matè du kalè, odi' du kalè. Ca'èpon sèra, Allah sè adhâbu, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi tur-" Alhamdulillah, apal kabbhi jâ'ona. "Kaifa takfuruna billah?" Dâ' remma sampèyan rèng dhârma sè kapèra, dâ' remma sampèyan sè lo' Islama, "wa kuntum amwata." Lambâ' sampèyan dâ'-adâ'âng èghâbây bi' Allah dâlem kabâdâ'ân matè. Dari nol kandungan sampai 4 bulan, sampèyan itu mati, dicipta dalam keadaan mati. Setelah 4 bulan, ditiupi ruh. Odi' pas. Kan tao odi' kan? 4 bulan pas ngoca', "Eh, nempak è kanan, jâ. Eh, nempak è kacèng. Eh, aghuli è bâbâ." Iyâ, ana'a. La haula wala quwwata illa billah. Lha kan biyasana sanèka rèng ngandung, ghi. Iyâ, ghulina rè biyasana, Bu'. Pan kandungan 7 bulân, pèh ètanya'aghi ka embana, "Bâ, tang binè ngandung la 7 bulân, kèra-kèra tang ana' lakè' apa binè?" Èjâwâb bi' embana, "Oh, Allah. Tèngghu, Cong. Mon tabung bhunter, binè. Mon tabung loncong, lakè'." È dimma bâdâ tabu' tak-kothak? Tabu', la ta' bhunter loncong. Lah, sampèyan mati pertama kali dicipta dalam keadaan fa ahyakum, matè sampèyan 4 bulân, marèna nèka ètèyobi nyabâ, sampèyan pas èpaodi' sampè' mangkèn. Berarti sampèyan marè matè sakalèyan. Bilâ? Dâri pertama èghâbây sampè' 4 bulân sampèyan èghâbây matè. Sampèyan marè matè, èpaodi' mangkèn. Tsumma yumitukum, ghu-lagghu pas èpamatè polè. Marèna matè, tsumma yuhyikum, pas èpaodi' polè, marèna kèyamat. Kapan odi'? Tsumma ilaihi turja'un. Èpabâli ka Allah, napa sowarghâ, napa naraka. Setiap manossa matè du kalè, odi' du kalè. Bânnè masalah matè sè èkatako', polana ghi' odi'â polè nèka. Pas torè tong-bitong, kemma lanjhâng manossa antara odi'na bân matèna. Lanjhângan odi'na, sapa sè nyabbit, yâ? Arapa, yu, mè' ca' ghellâng, yu? Bâh, ta' lakar bhender. Manossa nèka matèna bân odi'na lanjhângan matèna napa lanjhângan odi'na? Lanjhângan matèna. Lambâ' sampèyan matè tabung embu' dâ'-adâ'âng 4 bulân. Bhender? Odi' mangkèn. Sampèyan mangkèn bâdâ sè omor 40, bâdâ sè omor 30. Bhândhing bân sè 4 bulân, kemma lanjhâng? Lanjhângan matèna polè. Lanjhângan odi'na. Matè ghu-lagghu, marè matè sampèyan. Nyalader, yâ. Apa kèng ghulâ sè budhu, apa empèyan sè rosak, rè? Padâ kèhè, ko'. Cè' pampenthongan ngara. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, sè penting aghâmana Islam, sè penting matè Islam. Jhâ' kobâtèr, sampèyan sadhâjâ nèka bhâkal maso' sowarghâna Allah kabbhi. Amin. Lah, yang ditakutkan bukan masalah masuk surga atau tidak, mon masalah sowarghâna, pagghun sowarghâ. Sè èkatako' ghulâ bân sampèyan tako' ghi' nyeddhing ka naraka. Nèka sè èkatako'. Mangkana ghulâ bân ajunan, dâ' remma carana ghulâ bân sampèyan ma'lè ta' nyeddhing naraka? Sèttong, jhâ' sampè' matè ngèbâ dhusa. Tapè kan ta' mungkin, mon ghulâ bân sampèyan èro matè lo' ngèbâ dhusa, kan ta' mungkin, kan? Kenapa nggak mungkin? Yang pertama, manusia itu tidak ada yang tidak berdosa. Adâ' orèng dhârma nèka sè lo' andi' dhusa. Ta' osa entar ka kètab, ta' osa entar ka hadis, ca'na lagu bhâi. Begini dosa, begitu dosa, di mana-mana orang, sebaik-baik orang berdosa yang bertaubat. Menghapus dosanya dengan amal yang berguna. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah. È masjid, molèna ngèco' sandal. Ta' bi' nèkana manossa nèka. Manossa nèka tobhât, tobhât, sala polè. Kalèro, kalèro, kalèro polè. Abâli polè, sala. Mangkana ca'èpon Imam Syafi'i, "Jhâ' ampo bur-lèbur aghâ'-jâghâ'ân salana tatangghâ. Polana ghulâ bân sampèyan padâ bânnya' salana. Jaga mulutmu dari membicarakan keburukan orang lain, karena orang lain juga punya mulut dan kita juga punya keburukan." Jhâ' bur-lèbur akandhâ salana orèng. Ca'èpon Sayyidina Ali, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Yu', bitong dhibi' dhusana, pong ghi' ta' èbitongngaghi bi' malaèkat budiyân. Jhâ' ampo ghâ'-jâghâ'ân malao', jhâ' ampo ghâ'-jâghâ'ân madâjâ, jhâ' ampo rasanan rèng mabârâ', jhâ' ampo rasanan rèng matèmor. Ghulâ bân sampèyan ta' parlo ajâgâ dhusana orèng, karna dhusana ghulâ bân sampèyan ta' kaabi'. Jelas? Masalah kèng ghulâ bân sampèyan neng-enneng dhâr-bhendhâr bi' tatangghâ èrasanè. Torot. Biyasa. Sè pentèng pèyala neng dhâr-bhendhâr. "Imsyi fi thariqillah wa la tubali ahada, fa inna likulli syai'in muhibban wa mubghidha." Sampèyan nèka ta' osa ghâ'-jâghâ'ân orèng. Masalah kèng orèng bâjhi' ka ghulâ bân sampèyan, la soro jhi' bâjhi'. Tatangghâ makè arasanan dâ' remma. Kopèngnga ghulâ bân sampèyan ta' kèra nganto'. Èngghi, kan? Adâ' rogina. Sè rogi mon arasanan, mon èrasanè adâ' rogina. Biyasa, tèghân. Ta' osa pas empèyan padâ gocè' mandhâ' remmana la torot, sè pentèng empèyan lakona teppa' bân syariat, bi' tatangghâ èkabâjhi lo' pa-apa. Ca'èpon ulama, "Wa ainur ridha an kulli aibin kalilah, walakin ainas sukhti tubdil masawiya." Lakona sampèyan bhendher bân sala, bânnè tergantung lakona sampèyan, tergantung atèna tatangghâ sè anilai. Mon tatangghâ sè anilai bâjhi' ka sampèyan, empèyan makè la bhendher sala kabbhi. Èngghi, kan? Pala bâjhi'â, karo jhi' bâjhi', empèyan ngupload status, "Mohon maaf, aku tidak punya waktu untuk membenci orang yang membenciku, karena aku sibuk mencintai orang yang mencintaiku." Ah, jiyâ lo' cocok, jiyâ. Yang ghi' jhâ' empèyan la ngajhi la para' sajjhâm makan berrâ' bi' ghânjhârânna.